First of all, anga angni gita, anga late Samuel Sangma aro Rose Sangmani nokdangni manderangna aro ma·drang mahari sakantina condolence-ko on·na namnika. Aro ia obostani gimin justice-ko angaba an·tangni gita justice-ko demand ka·na abaska. We want justice for late Samuel and Rose Sangma. Hello, ripengrang, na·simang sakantiko anga pil·satai angni channel-on rimchaksoa. Indakeming da·alni video-de an·ching sakantina dukni aro ka·a ding·aniko ra·baani ong·a. An·ching ia obostani gimin bang·a YouTuber-rang aro news reporter-rangni channel-o an·ching knaa, nika, an·ching Garorangko maidake Central India-o maidakaha uarangni gimin an·ching knaa. An·ching iako an·ching knaengon, an·ching maidake an·ching uamangna justice-ko ba kakketni bichalko maidake ra·bana man·gen aro uamangni dosna maikai kragipa sastirangko man·gen. Iani gimin an·ching dabienga. Uni gimin an·ching, an·chingni dakaniko, an·chingni demand-ko an·ching maming saloba an·ching justice-ko man·ja kingking, an·ching jip dongjana nanggen, an·ching ku·rangko nangkuna nanggen, jedakode an·ching ua a·selo ong·anggipa innocent life-na an·ching chakatani ong·gen mo. Uni gimin da·alni video-de an·ching iani gimin kan·dikgipa ia video-ko tariatenga. I support and justice for late Samuel Sangma and Rose Sangma. Justice must be granted. ये पेपर है ना? ये पेपर दिखाना। ये मेरा है। दिखाना ऐसे। नहीं, मैं हाथ नहीं छूंगा ऐसे। नहीं, ऐसे दिखाना ये। ये मेरा है। देख, can you show me, please? It's recording. It's on recording. No. I know. Just verify. No problem. Just verify. I'm just taking from there. Just take. Show me the name first, please. Nothing else. For what? Paper is there. Your paper is there. Can you please show me that paper? That's it. For what? But why? Why? Can you please show me? It's simple. That's why I'm asking. But see, she's not showing me that paper. I don't know why. I'm showing everything. In my hand. Yeah. She's not showing me the paper. नहीं, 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 यहाँ पे दो। नहीं, हम यहीं पर। ऐसे मत करो, ऐसे मत करो, रिकॉर्डिंग में है। Why are you not giving me the paper? ऐसे क्यों घुसा रहा है? ठीक है। आप डॉक्टर हो, कैसे करेगा? This is private property. This is private? Yeah. Okay. मारेगा? हाँ, मारेगा। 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 डॉक्टर है ना? डॉक्टर होके मारेगा आदमी को? डॉक्टर होके मारेगा? डॉक्टर होके मारेगा आदमी को? चलो। Wait. He did me. वो मारो ना मुझे ना। मारो ना। नहीं, मैं तो कैमरा में सब रिकॉर्ड है, ठीक नहीं? ठीक नहीं? तो कैमरा में back Dal·gipa YouTuber ong·jaoba, angaba, angni gita personally angaba justice-ko ia Samuel Sangma aro uni ma·detang Rose Sangmana justice-ko dabina angaba ska aro an·tangko on·kanga. Uni gimin, we want justice for late Samuel Sangma and late Rose Sangma. Justice must be served for everyone. Obostani gimin bang·a kobor on·giparang aro bang·a YouTuber-rang dingtang dingtang kattarangchi talataha. Uarangko anga pil·satai talatna miksongja, indiba an·ching an·tangtangni, an·ching dongenggiparang, tangrikenggiparang, an·ching an·tangtangni mikkangchi, an·tangtangna aro an·tangtangni nogipa, jonggipa, an·tangtang chonbatgiparangna mai ong·gen iarangni gimin an·ching chanchisoe, an·ching uarangna, an·ching strictly, an·ching uarangna protest ka·na nanga, aro an·ching justice-ko man·na nanga. An·ching sakantinan right donga, uarangko ja·rike, uarangko an·ching mikkango done an·ching iarangko an·ching injustice-rangko an·ching dakrikna nanga. An·chingo bang·a niamko poraigiparang, law dakgiparang donga, an·chingo bil gnanggiparang donga, uarang an·chingni dabiako knachakjan kingking an·ching ia an·chingni ku·rangko de·na nanga. Uni gimin angaba saksa Garo A·chik chadambe ong·pae iana kakket aro bichalko, kakketni bichalko nangchongmota ine angaba ku·rang de·a aro jak on·paa. Anga na·simang sakantina, na·simang nikmanenggnok aro nikoba angaba angni gita anga late Samuel Sangmani uni live ka·gipa video-ko, stream ka·gipa video-ko angaba na·simangna mesokatenga. Aiao inmanpila an·ching angni ka·tongde chakna nampiljamo, indakpilgipa obostarang an·ching asongtangon ong·enga. Aiao inmanpilani aro kenbeani an·ching sakantina indakgiparangna an·ching an·tangtangni ku·rangko, an·tangtangni uia ma·sianiko jakkale ian dakgipa injustice-rangko dakgrikjaode. Hai, an·ching da·o video-ko niangskana. ये हॉस्पिटल ने मेरा बहन को मार दिया। मतलब उन्हीं के मराई दिसे etu hospital te, Haryana te etu hospital. Tahan kuntu hospital te, kuntu doctor ba, kuntu surgeon ba, kun ba ice cream khilaibo ICU te thaka chukri ke, utu kobo dibi na, matlab. Aro moi ke bi marise, moi kile enka kuri ase koina, ice cream kile khilai ase koa toh. Enka kurina tahan paper khan lukai ase, ki ki kuribole try kuri ase. Aro moikhan, moi la buni la dead body sabole bi nidiye koa. Oh God, please help me, guys. They killed my sister. Bang·a manderangan FB-rango post-rangko ka·enga. Mingsinggipa YouTuber-rang aro mingsinggipa, dal·dalgipa YouTuber-rang iani giminde mamingkoba aganjawama, iani giminde mamingkoba report ka·jawama, mamingkoba support ka·jawama ine mina jachai aganenggiparangba donga. Beben haita iako ta·rake kobor man·jaha. Ia salni bakosa ia bilongen viral ong·aha. Viral ong·ani gimin ian da·o bang·bata YouTuber-rang an·tangtangni channel dingtango dingtang dingtang uamangni knaani kri uamang koborrangko on·engaha. Uni gimin ian anga ka·donga. An·ching sakantini dike support ka·anichi an·ching chong·motgipa justice-ko an·ching man·gen aro ia obosta din gimajawa aro an·chingni krenganiko, an·chingni ku·rangko an·ching dondikgija an·ching dakangkude, ku·rangko a·bokangkude, an·ching ia gimin stand ba justice-na an·ching protest ka·angode an·ching una man·tele. Uni gimin an·ching. Dear all you my brothers and sisters, let's continue to support and raise our voice higher until justice is served. Thank you.